Je vais vous lire deux textes de Nathalie Chauvier, mon amie d'enfance. Ces poèmes sont parus posthumement aux éditions Maestrom. Bélier. Il était écrit que tout serait comme avant, c'est-à-dire continuel renouvellement. Il ne serait épargné aucun tressaillement en ce perpétuel chambardement, que les cœurs seraient épuisés de leur sang, que des têtes n'aboutiraient aucun plan, que la bousculade serait freinée et les êtres en tous sens trimballés, car le mouvement doit faire se mouvoir et chaque acte qui l'impulse est condamné au mouroir, selon les principes de l'erreur et de l'espoir qui tour à tour nécessitent et justifient l'histoire. Et c'est pourquoi les manèges sans arrêt continuent à tourner, car c'est peut-être leur sens d'ainsi tourner sans arrêt. Scorpion. Je suis l'avocat du diable, ricanant dans sa robe verte, qui troue l'air des salons renfermés des balles estomacantes de ses quatre crudités. J'accepte le bras de fer de Lévi sans embâche de Lévi duel. Je suis son moment chaud, son nœud conflictuel, d'où surgit le démon de l'ange et l'ange du démon. Je sais la complicité du pire et du meilleur, du poison et du parfum, du plaisir et de la douleur, et je ne crains pas de signer un pacte à double tranchant, ni même de le sceller avec mon sang. Le courage est une coupe que je bois jusqu'à la lie, des défis insensés, du vertige des extrêmes, de l'équilibre le plus frêle. La mesure et la lâcheté me sont insoufflées, un affront, une offense personnelle, qui valent d'être lavées dans quelque impitoyable duel. Et toi, mon beau, ma belle, si le feu de mes yeux t'attire dans leur dangereux sillon, c'est parce qu'ils sont riches des choses étranges qu'ils ont osé voir dans le noir. Quand les bourgeois baisés et frileux se sont couverts la tête de leur moelleux peignoir, texte de Nathalie Chauvier.